Bydd y grŵp Cydweithredol yn gwneud gwahaniaeth enfawr i ofal Cleifion. Bydd yn achub bywydau, bydd yn lleihau niwed ac yn gwella ansawdd a phrofiad ein Cleifion a'n dinasyddion. Felly, i mi, mae'n ymwneud â sut rydym yn gwella ansawdd a diogelwch ar gyfer y bobl rydym yn darparu gofal ar eu cyfer. Rwy wedi mynychu'r grŵp Cydweithredol ar gyfer gofal diogel i barhau ar gwaith rydym yn ei wneud gyda'r gwasanaeth Call for Concern yn Ysbyty Gwynedd ym Mangor, ac rwy'n obeithiol y bydd hyn yn ein helpu i wella diogelwch Cleifion drwy eu cynnwys yn ei gofal. I mi'n bersonol, rwy'n meddwl i fod yn rhoi'r sgiliau a'r offer sydd ei hangen arna i rymuso fy staff i wneud y newidiadau hynny a'i cefnogi i wneud y newidiadau hynny. Felly rwy'n meddwl y gall helpu ein gofal Cleifion a gwella ein safona a'r gofal y mae ein Cleifion yn ei dderbyn. Rwy'n meddwl mae'r gwahaniaeth y bydd cynnal y math hwn o ddigwyddiad yn ei wneud i ofal Cydweithredol yw amlygu'r gwahaniaeth y gall tîm aml ddisgyblaethol ei wneud i ofal Cleifion a'r canlyniadau cadarnhaol i Gleifion y gall hyn ei creu. Heb os, bydd yn gwella diogelwch Cleifion. Mae'r math hwn o fethodoleg wedi'i phrofi ac rydym yn gyffrous iawn i wneud y peth gorau i Gleifion yng Nghymru.